khazani ani khazani bukuk samnan koinai jekini basa warna basa wi chin buka grana borom ni lainai chini nai thatok lai no sin subaya wi tom lainai ambai debo koinai chini lukurong lo yang bisinga hapmani badai hapmani tuklang kotoro basa ya oi yang lo hapmani badai no jatno no koi jawo takuk dei bukuk sam chini takuk chomna belai khela tuklang kotor mane hapmani tuklang ma hapa tajanugo noragara basai tanya oi yang Asuk kaino kla tini ni ho pandana kla kotor ni dokin saito phaye asuk na ni bagi norma koina khajani takut dei bukuk sam norok jot to truk yango dokin lawo hai asuk na ni bagi chunna koina wo haidi aro basaya oi chung abuna lamana tiar khaidi sini bobagra he kewa tini na bhai kotoro lama ode jona sapai tomo orang kainani sikan sini ni pandana kla kotor na chung chuplong ke khamsani mari te khamsani phanna phunai haini bagi tini IPF BJP di pramotani bisingkei bobagra ni bisingkei jinja khamsani o pandana chung nai khato ke phunani bagi o pandana phaina jot lukurok Apa ni duglam nokla duglam kotora basai to yaoi ini ni pandana nokla kotora phaya chunani bagai norma ching chobong mani